Bazalwane andifuni ungathi uba andiyithandi indlela eni-athenda ngayo icawe, especially wena Madlamini. Madlamini sekuphele 4 months ungawubeki umcondo wakho kule cawe. Into echaza uba uyamkweleta uYesu Madlamini. Hayibo uthini utata umfundisi ngakho? Ndikweleta uYesu. Injalo Madlamini and uzawunikela i-500 kulena icawe. Kuba kaloku wena uza xa kuthanda wena ecaweni. Andazi uba ucinga uba kunikela bani. Mxelele tata. Praise the Lord. Mxelele tata. Ebecinga ungasecaweni kwakhe kometha anganikeli. Yeah mamntolo, ibamba apho ke wena. It's not like unikela ngezikhuntywe and stuff lena icawe. Usoloko ukuba i-R1 ne-R2 andikhumbuli ukuba iphepha. So, kawuvala umlonyana wakho. Hayibo tata uzama ukwenza ntoni ngoku? Uzama ungihlasa ngophambi kwebandla ligcwele. Hayi mamntolo, ingathi sozongikhipha espirithini sikaYehova ngoku esikamvela inqangi. Mayithi ingoma ngobazalwane. Hey, stay queen. Bani iculo apha ekoleni. uJesu makabongwe. uJesu makabongwe. Yabona madoda, umntu xa ufuna ucela mavelazo madoda avela thule, avela yedwa. Ndandiyithethile ke le nto kaSlay Queen esongelilisa ngathi wayekhule encancisa ubhokweni ngumamakhe. Ndandiyithethile. Hayi, F you wena mamntolo, F you ndikhathele nguwe. Xolo simakade ngokubiza amagama nje ecaweni yakho. Kodwa hayi, mamntolo sendonele nguye.